C'est juste à côté quoi. Ah non, c'est vraiment pas le moment hein. Putain, j'ai oublié la suite. Ah non, c'est vraiment pas le moment là. Pardon. C'est pas grave. J'ai de l'herbe sur moi. Bon, écoute, on. Ah non, c'est vraiment pas le moment. Ça sera jamais avec toi. Ouh là, tu m'as pas l'air Putain, enfant. fais chier, je me Ouais, suis moi aussi j'ai oublié un toute une truc 100 fois. moitié. Ouais, je me suis trop éloignée en plus. Attends, là, c'est Et puis comment tu veux être stable dans une société où les gens se passent leur... Écoute, ça va faire... Non, j'arrive pas à ça. Écoute. Ouais, c'est bon. Eh, chaud. Non, capter. Regardez pour toi, c'est... Moi, c'est... avant c'était mieux. Pourtant, j'essaie justement de faire... Je sens que je fais un effort supplémentaire, c'est plus bidon que quand j'en fais pas, en fait. Des fois, il y a des choses négatives. Bon, mais il y a du vrai quand même. Bien sûr, mais il me fait marrer. J'arrive pas à celle-là. Bon, faut que je te le... On voit très bien le micro. Mais maintenant, Parfait. c'est moi qui sont d'accord. Ça te fait vachement ouvrir les yeux. Ce qui vous permettra de vous délivrer. Merde. Tu veux ? Allez. Et celle-là, il faudra la mettre au frais. Celle-là, il faudra la mettre au frais. Et tu fais le making-of après ou pas, cauchemar? Il est trop nul. Oh putain. Oui, oui. Attends, il faut attendre un peu d'abord. Vas-y, pleure bien, hein, vas-y. Pardon, refaites-le encore. On repart à zéro, ça va être Ah, merde. On va attendre 2 secondes. Je t'aime trop, je veux pas que tu partes. Ça va partir. Je t'en supplie. Refaites-le parce qu'on voit le métro. Merde. Il part là. C'est pas grave. Je t'aime trop, je veux pas que tu partes. Pardon, on va le refaire après. Ça va pas, il part. Ah merde. Oh là là. Non, je t'aime trop. Pardon, recommencez, il y a la voix. Oh là là. L'ancienne voix, ça va pas. On le refait. Alors. I know how to meditate. Oh no, even he is teaching meditation. Come on, Let's see, no? Hi there, no? Yan chora me. Oh, yes, la. Yes, please follow me. Sleep well. Did you like my hair? Maybe. Quy xây mẫu gục, nghe sao kẻ. Bây giờ xanh mộng nhá sao phải bỏ đi về. Bao này mà. Leo, Seattle told me you got strong concentration. Yeah. Leo, bro, lo mà. Mất tiêu. Champion. သတင်းကောင်းစီဖောင်းတော်ဦးဖုံးတော်ကြီး
ပြန်ပြောမယ်နော်တက်တယ်ဒီကင်မရာမကြည့်နဲ့ရေးကြစရကျွေးတော့တယ်ရေးကြတယ်အဲ့ပေါ့ပေါ့မလုံးဒီမင်းတို့မြတ်လို့လားခဏလေးနော်ခဏရေးချင်တော့ခဏလေးLeo Why Leo Why do you stop your meditation 50ကျော်ပါရှိခဲ့ပါတယ်ရှင်အဲ့ဒီပဲ No No Without choosing the food. Without choosing. And attended. I love you, Leo. Down ready, man. On the mountain, he told. Yes, the outside I like home. To continue your meditation training. And right action and right right thinking, right. But then I'm only one night. Then I'm only one man. Hello, one night. Cheat away. When I illuminate, huh? You are meant for all the life. Life. You are meant of the life. For all. For all the life. Và biểu lại đi. It is better if you arrive alone. Take care. Logo ဒရာရုပ်ရှင်ကိုဘယ်လိုရိုက်ကူးခဲ့တယ်ဆိုတာကိုအနည်းငယ်လောက်ပြောပြပါရစေရှင်ပထမဦးဆုံးဇလန်းဆက်အိမ်ကို3လကြာကြာအချိန်ယူပြီးစဉ်းစားခဲ့ရတယ်ဒုတိယအဆင့်အနေနဲ့ဇညွန်းကို2လကြာကြာရေးသားခဲ့ရတယ်အဲ့ဒီဇညွန်းထဲမှာအယုတ်အတန်နဲ့ပတ်သက်တဲ့အချက်အလက်အကြောင်းအရာတွေအားလုံးကိုပြုစုရေးသားခဲ့ရတယ်တတိယအဆင့်အနေနဲ့မင်းသားမင်းသမီးနေရာပစ္စည်းလက်မှတ်ဖြတ်ဖို့တဲခိုဖို့အဓိကတနေ့တာစီရဲ့အချိန်စရာပါတဲ့စာအုပ်ဥပမာဘယ်နေ့ဘယ်အချိန်ဘယ်နေရာဘလို့ခန်းရိုက်မှာစသဖြင့်လိုအပ်တာတွေကိုအစဉ်စဉ်တစ်လလောက်အချိန်ယူပြီးပြင်ဆင်ခဲ့ရတယ်စရုပ်ထအဆင့်အနေနဲ့တရုပ်ဆောင်တွေကလေ့ကျင့်ရတယ်ဇညွှန်းချက်ရတယ်ဒါရိုက်တာကအမူအရာအတန်ပုံစံစတာတွေကိုဘယ်လိုလုပ်ရမယ်ဆိုတာကိုသင်ပေးတယ်
ကျင်းစမအဆင့်အနေနဲ့ရိုက်ကူးဖို့အတွက်စတင်ပြင်ဆင်ရတယ်။အဝတ်အစား၊သပင်နဲ့နေရာတွေကိုရွေးချယ်ရတယ်။တစ်ခါတလေမှာစူညံတဲ့နေရာတွေကိုတိတ်ဆိတ်အောင်စီရင်ရတဲ့အခါမှာအခက်အခဲများစွာနဲ့ကြုံတွေ့ရတယ်။ Si je suis censé faire beau, je peux monter avec l'eau, faire quelque chose de correct. Oui, parce que je suis censé vous être coiffé assez bien. Bon, je revois un peu le texte et on commence à tourner. စထမအဆင့်အနေနဲ့ရုပ်ရှင်ကို2လကြာကြာရိုက်ကူးခဲ့ရတယ်။ဆွစ်ဇာလန်မှာ1လ၊မြန်မာပြည်မှာ1လရိုက်ကူးခဲ့ရတယ်။ရုပ်ရှင်ရိုက်ကူးတဲ့အခါမှာကင်မရာယူဆမျိုးမျိုးနဲ့ရှူးထောင်မျိုးမျိုးမှာချိန်ဆရိုက်ကူးခဲ့ရတယ်။ Your hairs are Attends, beautiful. il faut attendre qu'elle regarde un petit peu là-bas un moment. La vie. Your hairs are beautiful. မြန်မာပြည်မှာမန္တလေး၊ရန်ကုန်၊အင်းလေးနဲ့ကလောအနီးတစ်ဝိုက်မှာရိုက်ကူးခဲ့ရတယ်။ Hey, did you come to Myanmar for meditation or for the gays? ရုပ်ရှင်ရိုက်တဲ့အခါမှာ mini TV tape နဲ့ခွေ30တစ်ခွေလျင်တစ်နာရီစုစုပေါင်းနာရီ30ကြာမြင့်ခဲ့တယ်။တတမအဆင့်အနေနဲ့တီးဖြတ်တဲ့အပိုင်းကို2လကြာကြာပြုလုပ်ခဲ့ရတယ်။တီးဖြတ်တဲ့အခါမှာလိုအပ်တဲ့အပိုင်းတွေကိုဆက်မလိုအပ်တဲ့အပိုင်းတွေကိုဖြတ်မှားယွင်းတဲ့အပိုင်းမသိတော့တဲ့အပိုင်းတွေကိုဖယ်ရတယ်။တစ်ခါတလေမှာအမားတွေနဲ့လိုအပ်တာတွေကိုတွေ့ရတယ်။ဥပမာတချို့လိုအပ်တာတွေကိုပြန်ရိုက်လို့မရတဲ့အခါအင်တာနက်ထဲမှာရှာပြီးထည့်ရတယ်။တီးဖြတ်ခြင်းဆိုတာအရင်ဆုံးကွန်ပျူတာထဲကိုတိတ်ထည့်ရမယ်။ရုပ်ရှင်ဖြစ်အောင်ဆက်ရမယ်။ရုပ်ရှင်ကောင်းတစ်ခုဖြစ်အောင်တီးဖြတ်ဖို့အတွက်အထူးပြုလုပ်ချက်တွေအနေနဲ့အတန်မျိုးမျိုးတီးလုံးတန်စင်များစက်တင်အမျိုးမျိုးကိုထည့်ရမယ်။အထမအဆင့်အနေနဲ့ခေါင်းစဉ်တရုပ်ဆောင်တွေရဲ့အမည်တွေကျေးဇူးတင်လွှာဘာသာပြန်စာတမ်းတို့အမျိုးမျိုးကိုထည့်ရတယ်။နဝမအဆင့်အနေနဲ့ရုပ်ရှင် promotion လုပ်တယ်။ promotion လုပ်ဖို့အတွက်ရုပ်ရှင် poster, DVD cover, DVD menu, ရိုက်ကွင်းပုံရိပ်များမှားယွင်းတဲ့အပြုအမူတွေ interview ကြော်ညာနဲ့ရုပ်ရှင် website တွေကိုပြုလုပ်ရတယ်။ရုပ်ရှင်တကားလုံးပြီးမြောက်ဖို့အတွက်အနားမယူပဲအလုပ်လုပ်တာတစ်နှစ်တိတိကြာမြင့်ခဲ့တယ်။ Your hairs are beautiful. Hey, did you come to Myanmar for meditation or for the gays? ဒီခုလေ့ကျင့်ခဲ့တာတွေနဲ့ရိုက်ကူးခဲ့တဲ့ဇာတ်ဝင်ခန်းတွေကိုနှိုင်းယှဉ်ပြီးရှုစားကြည့်ပါ။ J'étais là. Vas-y. Go. Je dois le regarder ou je regarde la tasse? Peu importe, c'est un gros plan sur la tasse. seulement. D'accord. Allez, vas-y, comme vous voulez. Mais dis-moi, qu'est-ce qui t'arrive, mon Léo? Rien, tout baigne. T'es sûr? Ça a pas l'air. J'ai dû quitter le resto, mais sinon tout va bien. Mais dis-moi, qu'est-ce qui t'arrive, mon Léo? Rien, tout baigne. T'es sûr? Ça a pas l'air. Je viens juste de quitter le resto, mais sinon tout va bien. Quoi? Tu t'es encore fait virer? တရက်စီလဲသမားဖြစ်တရုပ်ဆောင်နဲ့စီမွန်ရဲ့သပင်ကအစ်စ်ဒါပေမဲ့မုတ်စိတ်မွေးမပါလို့ကော်နဲ့ကပ်ပြီးထည့်ထားရတယ်။နှင်းစီပန်းစီကို3ခေါက်ပြရတယ်။နောက်ဆုံးတစ်ခေါက်ကစိတ်ပြက်ပြက်နဲ့အချိန်အနည်းဆုံးပြစ်လိုက်တယ်။အဲ့ဒီတစ်ခေါက်ကပဲအကောင်းဆုံးဖြစ်သွားတယ်။ဘာကြောင့်လဲဆိုတော့အဲ့ဒီတစ်ခေါက်ပဲညနာမှန်တဲ့အတွက်ရုပ်ရှင်ထဲမှာအသုံးပြုလိုက်တယ်။ဂျနီဗာလေးစိတ်မှာသွားပြီးလေရင်ကိုရိုက်ဖို့အတွက်လေ့ကျင့်နေရတယ်။မန္တလေးဖောင်တော်ဦးကျောင်းမှာဇက်ဝင်ခံအများစုကိုရိုက်ကူးခဲ့တယ်။ရုပ်ရှင်ထဲမှာပါဝင်ခဲ့တဲ့တရုပ်ဆောင်အများစုဟာဖောင်တော်ဦးကျောင်းကဆရာဆရာမများနဲ့ကျောင်းသူကျောင်းသားများဖြစ်ကြတယ်။တချို့ကရုပ်ရှင်ထဲမှာမပါဝင်ကြပါဘူး။ဒါပေမဲ့လိုအပ်တာတွေကိုအများကြီးကူညီပေးခဲ့ကြတယ်။ Là, il est allé.
ဆေးလိပ်တောက်တဲ့အခန်းမှာဆိုရင်မိုက်ခရိုဖုန်းဖွင့်ဖို့မေ့သွားတယ်အဲ့ဒါကြောင့်အခြားမိချင်းချစ်တဲ့အတန်ကိုထည့်ပြီးကွက်တိဖြစ်အောင်ကြိုးစားပြီးလုပ်ခဲ့ရတယ်ညအတန်ကိုလည်းရှာပြီးထည့်ရတယ် TV ရဲ့ဝင်သွားတဲ့အခန်းကိုရိုက်တာမျက်စိကိုလှည့်စားခြင်းတစ်မျိုးပါလွဲပါတယ် TV ရဲ့ညာဘက်ချမ်းကိုယူပြီးလီယိုဝင်သွားတဲ့ဘဲဘက်ချမ်းပုံပေါ်မှာကပ်ပြီးဆက်လိုက်တာဖြစ်ပါတယ်အဲ့ဒီကလောနာမှာရှိတဲ့ရွာတရွာမှာနောက်ဆုံးစဝင်ငန်းတွေကိုရိုက်ကူးခဲ့တယ်သတင်းကြညာသူအဖြစ်တရုပ်ဆောင်နေတဲ့ဇက်ဆောင်ကရှမ်းရိုးရာဝတ်စားကိုအမတ်တရအဖြစ်ဝတ်ကြည့်ခဲ့တယ်။တဲလာရင်တော့ပေါ့။ရှေးခင်မြမယဉ်ကျေးမှုလက်ရာဝတ်စားများကိုလည်းနှာရမ်းပြီးအသုံးပြုခဲ့ရတယ်။အခုနောက်ဆုံးမှာတော့ဇက်ဝင်ငန်းများရိုက်ကူးခဲ့တဲ့လှပတဲ့အင်းလေးရဲ့ရှုခင်းများကိုရှုစားကြည့်ပါရှင်။ ဝေသေးမြူလေးခင်ထားသလိုသတင်းစကားဆိုလို့တဲ့လေးလောကတိတ်ငလေးတွေတောက်မယ်ရှေးပေါ်မှာအင်္ဂလိပ်တွေစောက်တယ်အမောင်ဆိုင်နဲ့လွမ်းမကြည့်နဲ့တောင်မရဲ့ရှမ်းပြည်နဲ့မဆန်တွေဝေးတော့ရှမ်းမလေးတွေလည်းချိုးပါတယ် My name is Damasami. I will be soon 37 years old and I am Buddhist monk since 1998. ဒီလောကုတ္တရာယရှင်ဘာလို့ရိုက်တယ်လဲဆိုတော့မြတ်စွာဘုရားဟောခဲ့တဲ့အတုမရှိတဲ့တရားကိုအောင့်ဖို့ဒီလာလဲစင်ကြယ်ရမယ်တရားလဲကောင်းစွာအထောက်ရမယ်လို့ပြမလို့ဦးဇင်းဟာယရှင်တဲ့ရိုက်တာအစ်စ်မဟုတ်ဘူးလားမမေတော်တော်လေးဝါဒနာပါတာပေါ့နော်ယဟန်ဆိုတာဘာမှမရှိဘူးကုန်းဆုံးလိုက်ပြီဆိုတော့ဆုံးစားဖို့ဆုံးခန်းမှာရမယ်အဒီရရှင်ရိုက်ဖို့အဒီတိုင်းပဲပစ္စမရှိပဲလူများရဲ့စေတနာကြောင့်အောင်မြင်နိုင်ပြီတရားရဲ့တကူပေါ့မင်းသားမင်းသမီးတို့လည်းအစစ်မဟုတ်ဘူးဒီဇလန်ကဦးစင်းဘဝနဲ့တခြားမတူပေမဲ့တော်တော်လေးစင်ပါလေလကုတ္တရာရရှင်ရိုက်တာတော်တော်လေးဝမ်းသာပါလေဒါပေမဲ့နောက်ထပ်တစ်ခုမရိုက်တော့ဘူးအလောကအင်မတန်ရှုပ်နေလို့ပါအတင်ကတော်တော်ကုန်းပါတယ်အားလည်းကုန်းတယ်အရင်စဉ်းစားရမယ်စဉ်းကျင်ရမယ်တရားအထုဖို့အေးအေးဆေးဆေးနဲ့မှစဉ်းပြနိုင်ပါတယ်
My name is Adrien Socio. I'm 21 years old and in my life I doing what I want. Le fait qu'une partie du tournage se trouve en Birmanie, qui fait partie des grands pays du Theravada, me permettait de pouvoir embrasser chastement une vie de moine dans de très bonnes conditions. La première partie du tournage qui s'est située à Genève s'est très bien passée, malgré qu'il y a eu certaines séquences peut-être un peu plus pénibles à tourner. Que ce soit avant, pendant ou après mon intégration dans la communauté monastique, je dois dire que mon état d'esprit n'a pas changé. Le fait pour moi de porter la robe me permet un certain isolement par rapport au monde et de pouvoir pratiquer la méditation dans les meilleures conditions possibles. La partie birmane du film s'est très bien déroulée, on a été très bien accueillis par tout le monde, ils ont tous été très souriants, très accueillants et très disponibles pour le film. Parce qu'il faut rappeler qu'aucun acteur n'est payé pour ce film. Le plus difficile pour moi a été de me réveiller, je pense, très tôt tous les matins pendant une assez longue période. J'ai été très agréablement surpris et même un peu troublé par la cérémonie d'intégration en tant que moine. Je ne m'y attendais pas du tout, on m'a dit de m'asseoir là. J'ai vu une dizaine de moines se mettre autour de moi et entonner cette lecture avec un certain ton. Et j'avoue que ça m'a vraiment plu et je ne m'y attendais pas du tout, ça m'a assez affecté mine de rien. Pour la scène que j'ai préféré jouer est celle où je suis habillé en prince et où je me fais masser par deux jolies créatures. Mis à part une coupe de cheveux assez courte et des habits rouges, je pense que ça, humainement, ça m'a extrêmement apporté parce que j'ai toujours été quelqu'un qui vivait dans mon coin. Ça m'a permis de m'accomplir un peu plus en tant qu'adulte. C'est une mouche ou une caméra? Je pense que... Je pense que ça m'a énormément apporté et que ça a été une étape importante, une marche importante dans l'escalier de ma vie. J'aimerais qu'il fasse connaître le bouddhisme pour ce qu'il est, pas pour ce qu'on pense qu'il est. Parce que c'est vrai que moi-même, avant de venir ici, avant de vraiment de découvrir le bouddhisme Theravada, j'avais une idée très erronée du bouddhisme. J'aimerais remercier tout le monde, tous ceux qui ont joué dans le film, de près ou de loin, qui nous ont aidés, ne serait-ce qu'avec des encouragements ou n'importe quoi, parfois divers objets. Hein. J'aimerais que tous les gens du monde soient heureux, voilà, tout simplement. My name is Yi Pyoling and I am 16 years old. I live in Mandalay, Myanmar. I am 10th standard student and I study in Phang Do U Monastery High School. Utama Sami ne Phang Do U ကျောင်းမှာတွေ့ရပါသူမြန်မာစကားပြောတတ်တာတွေ့တော့အရန်အံ့ဩခဲ့တယ်ပေါ့နော်ပြီးတော့နောက်ပိုင်းကျတဖြည်းဖြည်းခင်တော့သူကျမတို့တငယ်ချင်းတွေအကုန်လုံး website တင်ပေးတယ်ပေါ့နော်ဒီရုပ်ရှင်ထဲမှာတရုပ်ဆောင်ဖို့လက်ခံခဲ့တာပေါ့နော်ကိုယ်တိုင်ကလည်းစိတ်ဝင်စားတာပေါ့နော်ငယ်ငယ်ကလေးမှာပြီးတော့ဖုံဖုံကိုလည်းကူညီချင်တာလည်းပါလို့ပါရုပ်ရှင်ရိုင်းနဲ့တွေ့ကြုံရတဲ့အခက်အခဲပေါ့နော်တခါလေးအင်္ဂလိပ်လိုပြောတာတခါလေးစာကြက်ရတာတခါလေးမေ့တယ်ပေါ့နော်ပြီးတော့အတန်တွဲမမှန်ပြန်ပြောရတာမျိုးတခါတလေခီးဝေးသွားတာလည်းပါတယ်ပေါ့နော်အဲ့ကြနေရလဲပူတခါလေးကလည်းရေရကုံသွားပေါ့နော်အဲ့ကြတော့အရန်ကိုခက်ခဲတယ်ပေါ့နော်တခါလေးဆိုပစ္စည်းရမေးခဲ့သေးတယ်ဟိုတခါဆိုအင်းလေးကိုသွားလေအရေးကြီးတဲ့လွယ်အိတ်ကမေးခဲ့တာမန္တလေးမှာအင်းလေးကိုရောက်သွားပြီအဲ့ဒါရမ်းလှုပ်ရှုပ်ခဲ့တယ်ပေါ့နော်အဲ့လွယ်အိတ်အတွက်နဲ့ရုပ်ရှင်ထဲမှာပေါ့နော်အကြိုက်ဆုံးနေကအင်းလေးပေါ့နော်အင်းလေးကိုသွားတာဘာလို့ဆိုအင်းလေးကိုတခါမှလည်းမရောက်ဘူးတော့တော်တော်လေးပျော်တယ်အဲ့ဒီကိုသွားတာဘ ഹു တုတလည်းရရပေါ့နော်အဲ့ထဲမှာအကြိုက်ဆုံးခန်းကတော့အဲ့ဒီအရှင်နေရသူနဲ့အတူတူလှည့်စီးပြီးခီးသွားတဲ့ပုံစံရိုက်ရတာပေါ့နော်အဲ့မှာရလှည့်စီးရဆိုငငယ်ရလဲသဘောကျခဲ့တော့တော်တော်လေးပျော်ပါတယ်အဲ့အခန်းပြီးတော့လှေနဲ့ဆိုတော့ရေချောင်းထဲမှာရိုက်ရဆိုတော့ဒီပေါ့နော်ဒရိုက်တာအတွက်လည်းနည်းနည်းခက်ခဲတယ်ပေါ့နော်အဲ့ဒီခက်ခဲတွေကြားထဲကအရန်လှပတဲ့ရှူခင်းကိုလည်း
ဒီပေါ့နော်မြင်လို့ရတာပေါ့နော်မြင်လို့ရတော့အဲ့ဒီစီးရကိုတော်တော်လေးသဘောကျပါတယ်ပြီးတော့အေးလဲအေးချမ်းနေပေါ့နော်ငြိမ်လဲငြိမ်သက်တယ်ဆိုတော့ဒါတဘာဝပေါ့နော်တဘာဝအတိုင်းကိုပဲရိုက်လိုက်တာပေါ့နော်အဲ့ဒါကိုတော့တော်တော်လေးသဘောကျပါတယ်ဒီရုပ်ရှင်နဲ့ပတ်သက်ပြီးမျှော်လင့်တဲ့အကျိုးကတော့ဒီပေါ့နော်နိုင်ငံခြားအနေတောင်လာပြီးဖုန်းကြီးဝေးတာပေါ့နော်သူများကြီးဆိုအဲ့ကြတော့မြန်မာတွေကိုပို့ပြီးတော့လေးစားစီခြင်းတယ်ဗုဒ္ဓဘာသာကိုပြီးတော့ဗုဒ္ဓဘာသာစကားဖြစ်လို့နိုင်ငံခြားမှာလည်းဒီမြန်မာတွေရဲ့ဗုဒ္ဓမြတ်စွာဘုရားအကြောင်းပြီးတော့ယဉ်ကျေးမှုဓလေ့အဲ့ဒါတွေကိုသိစေခြင်းတယ်သူတို့ကိုလည်းဒီဘာသာသနာစကားဖြစ်လို့အရန်ပြောပါတယ်ပြီးတော့ရုပ်ရှင်ရိုက်ရဆိုတာမလွယ်ဘူးဆိုတာအခုမှတကယ်သိရပါတော့ဒီကြည့်လိုက်တော့ဒါ1မိနစ်2မိနစ်လောက်ပဲကြည့်ရတာဒါပေမဲ့တကယ်တမ်းရိုက်တဲ့အခါကျတော့1နာရီ2နာရီလောက်အချိန်ပေးရတယ်ပေါ့နော်တော်တော်လေးခက်ခဲတာတွေ့တယ်ပေါ့နော် My name is Elodie Cinquanta. I'm 20 and I live in Valais, near Verbier. Mon occupation, c'est pour le moment, je suis dessinatrice en bâtiment, donc je travaille pour un architecte chez moi. Mes projets pour l'avenir, ce serait de travailler pour le cinéma. Ma première expérience dans le cinéma, c'est ce film. J'ai fait 4 ans de cours de théâtre. Au début, c'était pour essayer de m'extérioriser un peu, parce que j'étais trop renfermée. Et puis finalement, ça m'a beaucoup plu. Alors... Il y a tout qui a été difficile, parce que c'est tous des trucs que j'avais jamais fait, quoi. Pleurer, jamais pleuré. Enfin, jamais pleuré, fait exprès de pleurer, tout ça. J'ai dû crier, j'ai dû pleurer. La scène avec le copain qui doit rentrer avec la bouteille, ça c'était marrant. On doit à chaque fois me faire faire plus d'efforts pour que je sorte plus de sentiments, et lui, alors il fallait presque le freiner parce que c'était trop exagéré quand il jouait. En fait, il n'y a rien qui me correspond dans le rôle. Je suis pas féminine d'habitude, je porte pas facilement des jupes, des robes, tout ça. Le maquillage, encore moins. Donc j'ai vraiment dû me forcer à être quelqu'un d'autre, et c'était pas facile. Et même pour les dialogues, tout ça, c'était pas du tout moi, donc c'était un bon exercice. Mais la scène que j'ai préféré jouer, c'est celle où je crise. C'est la grosse crise, et je dois envoyer un bouquet de roses jaunes sur Léo. C'était très marrant, ça. J'encourage tous ceux qui rêvent de travailler dans le cinéma ou qui ont d'autres rêves un peu artistiques de tenter leur chance. Et puis franchement, il n'y a rien à perdre. Et puis c'est à la portée à peu près de tout le monde. Si on en a vraiment envie, tout le monde peut faire quelque chose d'intéressant. My name is Simon, Fabre Simon. I'm from Switzerland, and I happy and alive. Yeah, good. I am 36 years old, un truc comme ça. Je bricole à droite à gauche, un peu avec les objets, avec le matériel qui me tombe sous la main. Par exemple, de la céramique ou de la peinture, de la sculpture, où j'aide d'autres artistes, assistants pour d'autres artistes, voilà. Je connais Damas Ami depuis tout petit parce que c'est mon cousin. Je pense que c'est une bonne expérience qui a aussi pas mal aidé à interroger les gens, les gens qu'on a côtoyés, qui étaient autour de ce film, qui sont posés un peu des questions, en fait, ça les a sûrement un peu touchés à l'intérieur, et puis c'est bien. La scène de la discothèque où c'était un peu plus pénible, j'ai réalisé à ce moment-là que le film, ça s'arrête pas forcément à du cadrage, à du matériel, mais qu'à un moment, c'est une question de gérer des êtres humains, en fait. My name is Shritu Rana. I am 12 years old.
I live in Mandalay. I am in grade 8 student in Pauno School. သမီးကတော့ဖောင်တော်ဦးမှာ9တန်းကျောင်းစာပညာကိုသင်ကြားနေပါတယ်အဲ့ဒီအပြင်ကိုကွန်ပျူတာဇာရိုးပန်းတို့ရဲ့အင်္ဂလိပ်စကားပြောတွေကိုလည်းသင်ကြားနေပါတယ်သမီးကတော့ပြင်သင်ဖုံဖုံဥဒ္ဓမစာမီနဲ့ဒီ2005ခုနှစ်နွေရာသီတုန်းကတွေ့တာဖြစ်ပါတယ်သမီးကဒီရုပ်ရှင်ကိုဘာကြောင့်မလို့ရိုက်တာလဲဆိုတော့ဖုံဖုံကဒီရုပ်ရှင်ထဲမှာရိုက်ဖို့ထည့်ပေးလို့လည်းပါတယ်နောက်ပြီးတော့ဝါသနာလည်းပါတယ်နောက်ပြီးတော့ဒီလူမျိုးတရုပ်ဆောင်ကြည့်နေတာပေါ့နော်အပြင်မှာတကယ်ရုပ်ရှင်မင်းသမီးတွေတရုပ်ဆောင်တဲ့အခါမှာဘယ်လိုခံစားရလဲဆိုတော့ခံစားကြည့်ခြင်းလို့ရိုက်တာဖြစ်ပါတယ်သမီးကတော့ဒီရုပ်ရှင်ရိုက်တဲ့အခါမှာပျော်တယ်နောက်ပြီးတော့ဒီလိုမျိုးစိတ်ထဲမှာတအားလဲဝမ်းသာတယ်ဒီကိုယ့်ထက်ကြီးတဲ့အမတွေအကိုတွေနဲ့ပဲတရုပ်ဆောင်ရတာဆိုတော့ပြီးတော့သူများနိုင်ငံလူကဖုန်းကြီးဝတ်တာကိုတွေ့ရတာဆိုတော့တအားလဲဝမ်းသာတယ်ပျော်တယ်နောက်ပြီးတော့ခုံယူမိပါတယ်အခုသမီးဒီရုပ်ရှင်ထဲမှာတရုပ်ဆောင်တဲ့အခါမှာဆိုရင်တစ်ခုတည်းပဲပါတယ်ခတ်တာဆိုလို့ဒီလီယိုလေသူဒီသမီးတို့เจ้าကိုလာပြီးတော့တရားထိုင်နေရပါတော့သူ့အခန်းထဲမှာသူတရားအားထုတ်နေတဲ့အချိန်မှာသမီးကနေပြီးတော့ဗရင်ဘောက်ကနေသူ့ကိုလှမ်းပြီးတော့စတာပေါ့လေအဲ့ဒီတရားအားထုတ်နေတဲ့အချိန်မှာသွားစတာအဲ့ဒီကမှသမီးကရက်ကပူနာခဏပြန်လောက်ရတာအဲ့ဒီကအခက်ဆုံးပါပဲ My name is Mr. Money, Didier for the surname. I was born in France, in the north of France, in Normandy, the country of cheese, of camembert. And I've been following studies in hotels and catering, as for to be a waiter. Ça tourne là, dis donc là. Donc je suis agent de sécurité pour une grande entreprise suisse. Le tournage s'est déroulé de manière très rapide. C'est une cadence assez infernale, transpirant. Courir avec des rangers, quoi. Ça, c'était difficile, quoi. Mon souhait le plus cher que j'aimerais réaliser, c'est d'ouvrir un restaurant en Birmanie, en fait. Un propre restaurant, voilà, tout simplement, quoi.